bebuthana bekhomsana bephethisana bethuma first 2 years dalela siphizi plenanga mngataba gcwala mnehlomane if ever unkholelo ngalandela nakades. My name is Dama First, I'm from Ekazu Somaqhuza anifike kwenzeka ingozi kungaqhuma kubasiwe izinto senzekile phambi impilo yolova namasoda semanyene and futhi seqhotima hlaseleni maxwale ngathi ezamazina sisi futhi sidanda kube busy xafika siyakamkela kodwa nje kungayitsalisi ngoba ntonzoduka eli kasinekasi lento zawo sokutenza nisokolisa kaloku yami ngeyakho ngazufunge semtshatweni thina sidinga imali namasoja melondlile hayibo sisokolisa uthi amafesta katyisisi ufika senqumile athathe kwakhe wena duka indoda mele yenze kumele kwenza ukuthi iphile namhlanje niphandiceba amothu namo laletyile kodwa wenzo lalubanda senigqibile mnqilikile namasoja sefumile ndinencosimele ndondlilwa sokolisa ndiphenduka ukhapitheke ndikusendele emazulwini. Inqindilili nqilikiti iphume kasi ngela xesha lemokhilo qala iphisa kutyalashele kusho sosombele ndiphambi kwegondi imfonomfono ndisendele emazulwini sencaphukile ndicaphulile ndisenasisi ndikilikhethi igadi irede emakitshini kaloku am undercover mnehlomana ndiyingawe unqubulunga ndiplenanga unika amandla ukuthi ndithwale ndibe nezakho ndiphile impilo endiyifunayo nditheni is possible ndimbalekisa imarathon kwala madona ndivule esiqwini ndibambe ehlweni ndimsondeze ndiqabulile ndimlencisa impokompoko yenza isitoki yandikhathali kwala mntana uzondithwaqisa kaloku ingozi ndimuna amathemo ndifuna kuye I rather keep it low awanqaba ngibambelamele ndiphethe ikhamera yamafumsi uyancumela nyhani ndiyashuta.